Lason keklem arjuding ulu la. Amatsi nelitum ta kaita neplut neplut lason. Amatsi nelitum khobor longlo hin hin pen. Amatsi pada abang ke nelitum kadokave laphan chekomlo. Chekom amatsi elong adim nelitum nepcheklo. Agari aphan amatsi nepchek pen dak office vandetlo, non nang seize-etlo. Agari seize tang-etlo. Amatsi lason keklembom atum aphan ke nelitum nepbom la. Non abang ke. Kenep lapen konat apor si keneplo lapen konat adim lo sir kenep? Kenep ke apor ke pada pada 9:30. Bai sirkep ra chitim along si nelitum kenep. Alang abang ha pu Doldoli nat pensi vangbom. Doldoli Reserve Forest arlo pensi vangbom si pu. Amatsi nelitum abang dak DAV school adung arai along along si nelitum kenep. Mane hapu pen vangbomlo, chekomlo, nangkatlo, jatlo. Kevang abang ke ha reserve pensi kevang. Sir, tangte nanglitum la kenep un ahut la kanghu atum. Kanghu atum ke katla. Kanghu atum abang ke katla. Mane pu asabi kechidun pen amat atum mane si katla. Kachekom mati di, amatsi a-group pu komhek. A-group pamilai nangkok amatsi komhek amatsi amonit atum abang ke kat-et. Hum ko-an do-i? Kanghu agari kenep abang. La ihumlo, anke ihum abang ke akaprek hapu atheng si dolo. Tangte la nangtum humni athengpi kenepdun pen hithi ador along ko-an bak leji? Labang ke pak athengpi he yo di. Sataring labang ador ko. Labang ke 10,000 bak le. Hithi ador abang ke, labang 10,000 bak le. Pen hala abang ke 20,000 bak le. Non pitong non ladak pu yang pitong klembom. Neli dak protection along forest servant si klem.